fe rei ta. Laia hun ser ei hmang ding hmang zai vel ei ta. Hmatakin chen Pathien lut pui pui a, Pathien kut an lang pui a lawng ei hang ti a. Pathien thu hmun ni kiem ka ta. Rom bung 14 chang 8 chu hieng an ziek a. Ei hring le Lalpa ta dinga hring ei na, ei thi khawmin Lalpa ta dinga thi ei ni. Chuleiin a hringhai khawm, a thihai khawm Lalpa ta ei ni. Ka mawng ka ti khawp el a. Vawisunin Pathien ta ei ni ti tak hi. Ringtuan ei thlamuongpui hi ei thil nei a ni naw a, a mi neitu ei thlamuongpui ti hi. Ka lungril chu tawk thak khawp el a kei khawm. Vawisunin ei thlamuongpui hi ei sum le pai khawm a ni naw a. Ei hratna khawm a ni naw a, ei felna khawm a ni naw a. Eini tienga ṭhatna ei thlamuongpui ni naw a, a mi neitu. Ei hring khawmin, ei thi khawmin, Lalpa ta ei ni. Lalpain ei hring sung chau a mi dit naw a, ei thi hnung khawm ama ta ei ni ti hi. Hun hmasa ei hre ding ka hang dit a. Hi lai, vawisuna i unaupa Vanlalnel a thlan chunga hin, hi lai hung khawmhai po po'n ei hre dingin ei hang dit a nih. Le Korinth khatna bung 15, ti hung kiem ka ta, ei hmang sawt naw dingin. Unauhai, taksa le thisenin Pathien ram a hluo thei naw a. Hmawn thei hin, hmawn thei lo chu hluo bawk naw ni ti ka hril a nih. Thu ka hril cheu hi ngaithla ngun ro, ei rengin invawng naw, ei invawng naw ding a nih. Sienkhawm tawtawrawt hnung tak a hung inri pha chun, thawklekhat mit khap kar loin sukdanglam ni vawng ei tih. Tawtawrawt a hung inri pha chun, mithihai chu hmawn thei loa kaitho ning an ta. Eini khawm sukdanglam ning ei tih. Hmawn thei hi hmawn thei loa inchang a ta, thi thei hi thi thei loa inchang a tih. Chuong anga hmawn thei loin hmawn thei loa a hung inchang huna chun Pathien lekha thu, thina chu hnenain a lem zo ta. Aw thina, khawlam i hnena chu, aw thina, khawlam i tuor chu, ti hung kim tang a tih. Pathien thu mal mi sawm pek raw se. Amen. A ropui em em Pathien thu hi laia ei hang tiem kha. Vawisun hin hi laia thlanmuola ei invui hi, hmawn thei hi hmawn thei loa an chang naw ding a. Hi Pathienin thaw dinga a mi ti ang taka ei thaw ni ti hi a hmasan ei hriet nuom a. A ropui khawp el a. Hi taka taksa hmawn thei hi hmawn thei loin ni khat le tawtawrawt ri a hung ri pha pha le siem danglam um ding a na. Ama chau ni loin vawisuna ei unaupa Vanlalnela a thlan kuoma ṭhunghai ngirhai po po khawm hi sukdanglamin ei lo um ding a nih. Chu ding chun vawisunin hi lai hmuna hin hi ei unaupa Vanlalnel hi a taksa suk hmawn theia kir dingin hi lai hmun ei invui ti hi ei hriet a nih. Chuleiin chu thu chu ei lungril ei seng zing ei nuom a nih. Le vui khi vui nang nei ka ta chu zo ṭawngṭai ta, ei hun ei hmang zo ding a nih. Le hmawn thei taksa unaupa Vanlalnel a taksa hi laia hi ei vui hi tawtawrawt ri hnung tak hung ri pha pha hmawn thei loa tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Ṭawngṭai ka tih. Hallelujah, Lalpa, vawisunin lawmthu kan hril che a nih. Thina chung khawm Lalpa nangma zarin hnena kan nei a, Krista zarin lawmthu kan hril che a. Vawisun hi lai hmun Lalpa kan unaupa Vanlalnel a taksa nangma thun Lalpa lo ti ang ngeiin Lalpa bawsiet a lo ni chun, Adam le Evin an lo bawsiet chun Lalpa, hi taksa pila siem pila kir nawk ding i ti a. Chutaka chun a tawp el naw Lalpa, hmawn thei, hmawn thei loa tho nawk dingin, siem danglam dinga Krista Lalpa nangin thu mi pek leiin lawm kan ta, i kuom lawmthu kan hril che. Chuong ang tak chun vawisunin Lalpa, kan unaupa Vanlalnel a taksa Lalpa a ni ngei, aw a hming pumin lai hin Lalpa ropui taka tho nawk dingin vawisunin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin kan vui a. Lalpa mi lunginsietu, hi laia u le nauhai le sung le kuohai khawm Lalpa, hi thlan hmuna Lalpa lungril sie ta loa tho nawkna nia tho nawk ding tienga lungril an sie theina dingin i thu kan tiemhai le Lalpa a ni ngei kan hril lai cha thar taka mal mi sawm pek ding kan ngen che. Ropuina le chawimawina nangin chang rawh tiin Sandamtu Isu hmingin kan hni che. Amen. Vui thei aw le khan. ei lungril um ta naw sien la, chungtieng ei lungril um sien la, ti kha a tharin ei inthar naw sien la. Dam taka ei hmun tlung ding le, hi lai hung hai po po Pathien Thlarau ṭhuoina thar le, tlaina ieng kan hai te lungril lak thar hlak a, hi ngai te hi, ei naupang lai khan ei ṭi hlak a chu, chu tieng tieng te hin ei va fe ten lungril sak thar hlak a tia, chungtienga Pathienin hmun a mi siem pek hai dam hi a lo va hlu aw ti hai kha a min nei chek hlak. Le ṭawngṭai ka ta, ei kir ding hai khawm Pathienin thuk taka mi thaw ding Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, i ṭhatna, i lunginsietna zar kan zo a. Lalpa ni ngei, thina hmuna mi tam takin Lalpa a ni ngei, harsatna an tuok a, nasa em emin keini ruok nangma zarin Lalpa ni ngei, kan lungngaina khawm Krista zara lungngai thei kan ni a, kan lawm a, i kuom lawmthu kan hril che. Hieng lai hmun i mi ṭhuoi a, hi kan unaupa Nela a ruong Lalpa hi lai tho nawk dinga kan vuina Lalpa hi lai chena thaw ding hai thaw theiin kan um ta. Lawm kan ti, kuom lawmthu kan hril che a. Tuhin iengkim kan thaw ding hai thaw zo thei bakah in tieng kan inlawi ding an ta. Lalpa kan rengin kan lungril kan ngaituona Krista Isua mi veng pek ding kan ngen che a. Kan hung tienga dam taka hi lai mi ṭhuoi tlung angin, kan kir tieng khawm kan rengin dam takin kan hmun le hmang hai mi ṭhuoi tlung ding kan ngen che a. Lai zing chun kan lungril chungtieng inlen thei dingin Lalpa thar takin hi lai a hung hai po po Thlarau Thienghlimin Lalpa, nangin kan lungril kan ngaituona nangma tieng hi pek ding kan ngen che. Ni tin i ṭhatna, i lunginsietna, i hmangaina thar thara hre thei dingin Lalpa kan hriet thiem zawnga min puong pek pei dingin i ropuina dingin sandamtu Isu hmingin kan ti che. Amen.